croeso nôl i chi'r Sied Gneifio ar gyfer ail rownd gynderfynol yng Nghystadleuaeth Iau Cwmni Anrhydeddus y Gwlanwyr. A'r tro yma, mae yna ddau Gymro a ddau o Gledd Iwerddon. A'r Cymro, Ryan Addison, yng Nghorlan 5, dos i bell amlaen. Mi Wilson Ion Cneifio yn gynharach ar yr wyn. Ond y defed Glennig sy'n tro yma, dyma fo ar y gair. Un rownd y gymffon, glanhau allan i'r gar ac i lawr i'r cefn a hi. Hanner ffordd iddo fo, dafad rhif 3 allan. Sylwch bod y boliau wedi cael eu cneifio yn barod. Ond mae'n ofynnol bod y cneifwyr yn cneifio'r gymffon hefyd. Fel rhan o'r gystadleuaeth wrth i ni weld o wrth i fyna wan ar y gymffon. Angen bod yn ofalus, hawdd iawn cael crafiad croen ar y cymffona yma oherwydd unrhyw bydreddi ac yn y blaen. Gallu bod yn galed ac yn dwyllodres o anodd i gael o'na. Fyny'r gwddw a fo, y defed Penrith mae weld yn cneifio'n fendigedig. Eitha hwyr yn y flwyddyn, y gwlan yn gallu mynd yn galed fel eith ymlaen. Ond dim problem yma heddiw. Defed bendigedig, a mae'r diolch i'r ffermwyr am gadw golwg. Dyma ni eto, esiampl o arddull chydyng wahanol y gymffon gyntaf i'r gŵr o Gledd Iwerddon, Ryan Adams. Diddorol. Wedyn troi i olygon i'r goes gyntaf yna. Wrth i ni weld Llyr James, pencampwr yr adran iau yn y cneifio wyn yn gynharach heddiw, felly mae'n cydwrnod i'r brenin. A fydd yn gobeithio coroni'r cyfan fel brenin yn y gystadleuaeth iau Cwmni Anrhydeddus y Gwlanwyr. Dipyn y gystadleuaeth, 300 hanner o bunnoedd i'r enillydd. Ond y rownd gynderfynol ydy hon, felly y das gyntaf fydd cyrraedd y chwech ucha. Ar y funud, mae weld yn cneifio na'r derchog yn ei chanol, dim llawer y myd ar ôl hwnna. Y croen yn sgleinio, angen sbectol hael i edrych arni bron. Dyna ddigon ar hwnna, mlaen efo i'r nesa, dafad rhif 4. Y Cymro wedi dwy'n y blaen ar ei gydfladwr, Ryan Addison. Chydig o drafferth iddo fo fyna. Lawr i'r cefn a hi. Y ddau Gymro yn dangos y ffordd i'r gwydelod ar y funud. Ryan Adams i fewn â fo am Iola. Lle mae Ian Wilson fewn â fo am Iola fyd y ddau o Gledd Iwerddon efo'i gilydd. Ar ddau Gymro yn eitha agos i'w gilydd, ond Llyr James, y gŵr o dal y bont, pencampwr yr adran iau, fo sy'n bell ymlaen ar y funud. Cneifio o fewn i hun, cneifion rhwydd braf, dim byd yn ei boenio. Wrth i ni wylio, Ryan Adams yn mynd, fyny'r gwddw, ond yn barod. Ryan Addison, y Cymro yn troi am adre, ar ei ddafad ola. Reit yna, allan o'n golwg ni, da ni'n gweld y ddau Gymro yn y canol efo'i gilydd fan hyn. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Mae'n agos rhwng Llyr James a'r tri a Ryan Addison. Pwy sy'n ddafod o'r Mae'n agos, o! Ryan Addison sy'n mynd â hi tro yma. Gwasgu'r botwm coch, tynnu'r cortyn a Llyr James. Fymryn ar ei oli, felly y ddau Gymro yn dangos i'r gwyddelod sut mae'n neud yn yr awn gynderfynol.